Hola, ¿qué tal amigos? ¿Cómo están? Espero ya estén muy bien. Sean todos ustedes bienvenidos a su canal favorito. A su canal favorito, Avances Exclusivos. El día de hoy te presento un avance de lo que estaremos viendo en tu telenovela favorita, El amor no tiene receta, en punto de las 8:30 de la noche. En vivo y en exclusiva por Canal de las Estrellas. Y es que el capítulo del día de mañana estaremos viendo cómo la señora Elvira parece que poco a poco comienza a enamorarse de su asistente, de Fobo. Pero esto podría ser un duro golpe para Ginebra, quien no está de acuerdo en ver a su madre feliz. Es más, ni siquiera reconoce a Elvira como su madre. Le ha dicho que goza y sufre con su sufrimiento. Disfruta su sufrimiento, por lo cual, ¿crees tú que Ginebra realmente le importe el bienestar o malestar de Elvira? No te puedes perder tu telenovela favorita, El amor no tiene receta, en punto de las 8:30 de la noche. En vivo y en exclusiva por el Canal de las Estrellas. Recuerda suscribirte a este canal activando la campana de las notificaciones. Soy tu amigo el Flaco y nos vemos.